mbaya kweli yala. Magani mu ndege. Amanje nsinze gatoya. Manje sinzire gatonya basha. Kano kayaga nako basha. Sheri, nakubaza ikintu kimwe. Kubera ari ibintu kenshi nkunda kwiyumvira bigatuma nibuka urukundo twagiranye nawe. Burya kenshi ukunda kurota kangahe ku munsi ndota. Buri saha n'uwehera abakunda kurota. Saha. Avuga ari ibintu wigira bikambabaza kandi bintwenza ku mutima. Ne nk'ubu wewe hari igihe tumaze dukundanye. Ni kiye kintu bamaze kunkora mu rukundo. Sheri byose hari icyo cyane kugurana. Nagutwenza gute. Jari kiye niyumvira yuko urukundo rwawe wararugujije. Sheri nkunda wewe zo temingi. Nabivuze ndagukunda. Urankunda. Ayo no amajambo no kumuza aranditseko. Gusa yuko asa nuko ntabiko gusa bimenye yuko no kumuza byanditseko. Gusa nubwo nkunda ikintu kimuza urampenda. Nk'ubu urabona duheruka kuruhuka amashuri tugomba gusubiraho kandi tukasigomba ihere. None kintu niki kwibwira yuko ankora mu rukundo kugira ngo genda kwishuri basi yapani byose numviriza shi service onyesha kuzonkore basi mu rukundo nange nzovuga ati urukundo rwacu kabisa rwakuze sheri nkiyi ariko nobizishe ushaka ngende kuza kubwira kweri ntabyuzi kabimbye umva no bimenye reka abizi kuba ndazi nubwo nabikubwira wowe upfa kubirengagiza urabizi she ndabizi ntabyuzi bimbwire no basi nimwana ngati imibonano mpuzabifuwa sheri biki ntabyuzi none she sheri wala yabi ko mbona bigira kana mbona ikintu kishi utinya abahungu mukunda wanje umviza cyenda nta kiba kitapanga genda gutenda tworeka uri hejuru ko uri hejuru mushobora byose nani himbirime urabona nani ubuyaje urabibona mukavye mukora ngo muri kanwa hejuru himbirime ndaje mwambwa kumangana bereke mwamuhimbirime ko mucye mwiruka ngo hejuru rero bivuze muhimbirime nani mutenda ngo hejuru urabibona nanje kureja mu giti ego kweri sha idiganje ngiye kuriheba hejuru urabibona mwambwa mwamihimbirime mwambwebwemwe maragusa wabuze kumujana wa muhungu sawa mutenda ngo hejuru urabibona